Halo guys, David di sini dan ini adalah Xiaomi Redmi Note 4 garansi resmi. Ya, jadi HP ini bukan garansi distributor lagi, soalnya HP ini udah diproduksi di Indonesia, lebih tepatnya di Kepulauan Riau. Jadi, yay. Ya, saya juga udah lama nggak bikin video soal HP Xiaomi. Terakhir kali itu Redmi 2 ya. Itu udah setahun lalu. Ya, baru-baru ini HP Xiaomi yang resmi memang baru mulai masuk lagi kayak Redmi 3S yang pertama. Terus ada Redmi 4A yang udah pernah saya bikin video kesan pertamanya. Dan yang di video ini Redmi Note 4. Oke, sekarang langsung kita mulai aja unboxingnya. Di bagian depan ada garansi logo TAM gitu. Terus di bagian sini, di pojokan ini ada tulisan RAM 3GB sama ROM 32GB. Itu penyimpanan internal buat yang belum tahu. Terus di bagian depan ini ada kotaknya udah putih. Terus ada angka 4 di sini, warnanya putih juga, jadi agak susah kelihatan, semoga kelihatan ya. Kalau nggak diperhatiin memang susah kelihatan kalau dilihat sekilas doang, ini kayak kotak putih dong, tapi ada angka 4-nya. Itu buat nunjukin kalau ini Redmi Note 4. Kalau kurang jelas, di bagian pinggir udah ada tulisan yang lebih jelas di kanan kirinya. Terus di bagian bawah ada logo Xiaomi, yang saya agak heran warnanya bukan warna orange gitu, tapi agak merah marun gitu. Ya oke lah. Terus di bagian sini ada tulisan Redmi Note 4 Dual SIM, Dual Standby. FDD ya udah bisa LTE karena PKDN udah lolos, nggak ada masalah. Terus di bagian belakangnya ada keterangan soal spesifikasinya, prosesor octa-core Snapdragon 625, layar 5,5 inci Full HD, kamera belakang 13 megapiksel, depan 5 megapiksel. Ada sensor sidik jari, bodinya metal, baterainya 4000 atau 4100 mAh. Ini maksudnya apa ya? Soalnya ada kata atau gini kalau saya lihat di GSM Arena. Bentar, saya mumpung lagi ada ngebuka situs GSM Arena juga buat contekan. Kalau di situs GSM Arena itu tulisannya dia 4100. Ya nanti di video review bakal kita cek di software yang lebih itulah, kayak AIDA gitu. Terus di bagian sini sudah MIUI OS berbasis Android. Oke. Langsung kita buka aja. MIUI-nya MIUI 8 kalau nggak salah. Buat sekarang waktu saya unboxing ini saya belum tahu harga pastinya ya. Tapi kayaknya nggak bakal jauh-jauh dari harga 2 juta. Kalau di bawah juta kayaknya sangat merusak pasar kalau di bawah, kalau sekitar 1,8 atau 1,9 gitu. Soalnya pasar Xiaomi 3S aja juga bakal rusak kalau harganya segitu. Kalau harganya 1,8 gitu kan mending langsung beli ini aja. Mungkin nih kalau saya tebak harganya 2,3 atau sampai 2,5 lah. Jadi kita lihat aja, kalau harga resminya udah keluar saya bakal tulis harganya di kolom komentar, bakal saya pin. Seharusnya gitu. Oke, kita langsung buka aja. Kita dapatnya yang warna hitam. Ini bagian depannya khas HP Xiaomi banget. Kita angkat dulu, kita taruh di samping, kita lihat dulu isi kotaknya. Di dalam sini ada tuh keterangan soal, ada 2. Di sini ada pusat layanan resmi Xiaomi Indonesia. Oke, ini berarti kartu garansi. Terus di sini quick start guide gitu ya. Di sini dia keterangannya ada ya layout HP, terus ada slot kartu SIM, dia micro SIM sama nano SIM atau micro SIM sama micro SD. Berarti dia hybrid. Jadi ya pilih aja. Ya kayak gitu, satunya 4G, satunya buat 2G. Terus colokan listriknya warna hitam, keren juga nih. Ini berapa, ini outputnya 5 volt 2 ampere, berarti mungkin ngecasnya bakal lebih cepat dari yang biasanya ya. Oke, warna hitam kece. Kalau dapatnya bukan yang warna hitam mungkin colokannya beda. Kalau iya kayak gitu keren banget. Terus di sini ada, ini berarti harusnya kabel data. Oke, warnanya hitam juga. Udah kebiasaan lihat kabelnya Samsung, kabelnya Oppo gitu, udah kebiasaan warna putih, sekali lihat yang warna hitam jadi kelihatan agak beda gitu deh. Sini masih pakai USB tipe micro B, belum USB tipe C. Ini ya, panjangnya standar sekitar 60-70 cm. Di sini ada SIM ejector. Terus di dalam sini nggak ada apa-apa lagi ya. Ya mungkin itu tipikal HP-HP yang budget phone gitu ya, nggak ngasih earphone gitu. Oke, berarti nggak ada earphone. Selesai.
Berarti isinya HP, buku petunjuk, sama kabel dan kepala charger, gitu doang. Sekarang kita langsung loncat aja ke HP-nya. Ini warna hitamnya, ini karena ini warna hitam berarti ininya saya tarik dulu deh biar warna putih. Ya, backgroundnya udah warna putih. Sekarang kita balik lagi ke HP-nya yang warnanya hitam. Ini keren juga, tapi bagian belakang ini ngingetin saya sama P1 Turbo atau HP-HP lain deh. Pokoknya zaman sekarang desain HP memang nggak banyak jauh beda, tapi dari depan nih kelihatan kayak Xiaomi banget. Ya, walaupun beda dikit bagian depan nih, ada sedikit ciri khasnya lah. Di sini ada tulisan warning untuk keamanan, jangan bongkar baterai tanpa peralatan khusus. Soalnya ini unibody ya harusnya. Di sini nggak ada lubang buat narik back cover kayak HP-HP yang removable gitu. Terus di sini ada Xiaomi Phone Made in Indonesia. Buat yang nggak kelihatan, Made in Indonesia, sip. Ini kameranya 13 megapiksel sama fingerprint. Di bagian sini ada tombol volume dan power, di bagian bawah speaker sama tombol sama port USB. SIM hybrid, slot SIM hybrid, dan di atas ada ini apa? Ini harusnya sensor inframerah gitu mungkin, sama mikrofon sama jack 3,5 mm. Oke, ini buat dikeletek bukan sih, tapi kalau ada bubble-bubble kayak gini mungkin ini buat dikeletek ya. Kita keletek, iya ini buat dikeletek soalnya mudah banget lepasnya. Oke. Ya warnanya hitam kayak gini, ini keren banget, saya suka yang warna hitam. Terus ada list warna silvernya lagi. Sekarang langsung kita buka aja. Hidupin. Ya mungkin banyak yang nanya kenapa saya agak sungkan buat nge-review HP Xiaomi distributor. Salah satu alasannya karena saya nggak ngerti ngoprek, nggak ngerti ngerouting gitu. Jadi kalau saya beli distributor terus saya pakai HP yang langsung dari kotaknya, pasti pengalamannya bakal kurang maksimal. Kalau ini kan yang udah resmi gini kan berarti nggak harus dioprek kan. Tolong komen di bawah aja kalau saya salah. Tapi sebagai pengguna biasa, saya pengennya HP yang bisa langsung dipakai waktu udah dikeluarin dari kotak aja gitu. Ya, saya barusan udah selesai setting-setting dan ini adalah penampakan yang paling awal pas HP-nya baru dihidupin. Jadi kita langsung ngecek aja sisa storage-nya yang biasanya saya lupa lakuin karena memang biasanya kelupaan dan penonton gak bosen-bosen buat minta, jadi kali ini saya ingat. Di sini sisa storage-nya 23,54 dari 25,23. Itu udah kemakan oleh apps sama sistem, jadi sisanya 23,5. Lumayan gede juga. Terus dari atas kayak gini tabel quick action-nya, dan kayaknya satu lagi ada RAM ya. Dan setelah saya cari-cari, saya masih belum ketemu cara ngecek sisa RAM-nya di mana, tapi ya nggak terlalu penting lah, yang penting kan nanti performa dalam dunia nyatanya gimana. Sekarang ya kayaknya kita udahin aja dulu unboxing-nya, soalnya nggak banyak yang bisa dilihat lagi ya, kacanya udah 2,5D. Yang saya kagumin dari HP ini memang spesifikasinya sih, sama body metalnya yang warna hitam kayak gini. Wah, ini udah ada keringet-keringet gitu, udah mulai nempel juga. Tapi ya biasalah, semua HP metal juga kayaknya kayak gitu. Oke, kita udahin dulu aja video unboxing ini. Thank you buat yang udah nonton unboxing Xiaomi Redmi Note 4. Like kalau suka dengan video ini, dislike kalau nggak suka, dan jangan lupa buat subscribe buat ngeliat video review yang mungkin udah malah time duluan kali ya. Oke, terima kasih sudah menonton dan kita ketemu lagi di video selanjutnya. Oh ya, ini fingerprintnya. Tek. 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 Oke, tek. Satu lagi. Ya, oke. Yuk.